Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rohingya Modron TV channel subscribe, like, share. Ji, ji, walaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Yián tuáñr bái Muhammad Iliyas, añár bái Nur Alom. Cúkuriya bái. Subhanallah. Ítara nelai de niki tóile? Mastor Nur Hosen sáb tarár gurufe nelai de niki, añí hoóir no ni. Yiánor kissá hondilla hoilé, yián kiyólla nelai de, yián onoráre rok dóri diyé. Ítara fura Rohingya koumoré Bangali banaibólla, MBCD gólai dibólla, MBCD ore, ki nam bóli hoó, ítarar théngor tole gulami gorí rakíyore, IDP kemot rakíyore solaibólla beci kucíc goijjé. Dhahait toiyar gorí saiyé, baade Tonle fañti ókkol, ki nam bóli hoó, tará dhahait toiyar gorí niyalai féli faijjé. Baade boóut dóilla fura di saiyé, nicá gola di sar, boóut dóilla gorí baade yó tará kamiyab ói no fare. Yáni tará vidiyo banar, Facebook ot tuler, terrorist matar, boóut dóilla gorí saiyé. Ítara hoódde Rohingyar nam no tuijjó, Rohingya loi jonnotot zai faribó niki? Uottú bái en ókkole hoi aiccé, onora fúinno. E guruf iíne Rohingya bad di féli cóorót bidecitta banaiyóre Arkanor mazé e añárar mozolum koum ibáre zindigi goráibolla saiyé. Te ehón akérir mazé aiyóre Amerikane kanun loi, sabut loi, dolil loi, zunisa zeto Rohingyar namor uore diklar gorí féille, tóile Rohingyar nam yián ki nam bóli hoó, kingdom nam de tolla, Rohingyar hámaha ki nam bóli hoó, hók diya forer, bisar gorá forer. Incállah bisar ekkána gorí thaim laibo, bisar óiyo aibó. Kiyólla ehón world duniyar mazé boóut dóilla mamala soler de tolla, ekkána gorí ikká diyan di no fare, dile diyan iba dibo, kiyólla iba azi no zaibo goi, iba kiyólla tará uán zunisa diklar goijjé de Rohingya musolman. Te ehón Rohingyar nam de to aiyé goi. Ítara ki goríbo ya? Bangali de gorái no failló, ya Rohingya de miyóntu aiyé goi. E Rohingya catar ebala diman ar uggúa gorot diyé. Hondilla cóitan sóna báiye. Rohingya National Charter Tyrone sáheb de 2022 or mazé. Ó bekuf ókkol, ó fitnabaz ókkol, Rohingya koumor Tyrone sáheb charter yián zedin Arkanor nam asé, edin lóti asé nam yián. Tuáñra 2022 or mazé aiyóre aijja dodin. Tuáñra noni Bangali, tuáñra Bangali banattá hoó na añáráre. Faro no soó na añárar loge. Añára Rohingya zonogonor loge faro no soó na. Buzí faijjó né? Hontú ze tarikor mazé neiyó DG ek bosór laccí dibe, kissú hotábattára hoiyé, ítara gólibolla rasta yián tuaiyóre, yián mela mailló de ar bara. Fitna yián mela mailló diya. Buzí faijjó né? Allahu Akbar, Allahu Akbar. Hoto dóilla fitna gorer. Honodin no faribá. Onoráttu zendilla Hozorot Umor Allar nobir holla loibolla giyé, akiri mon nizor holla di kolma fori, ódode wafes dese kaferore mariyóre, ki nam bóli hoó, dinor Islamore miyontú ainné. E onora ki héndilla bona foribó? Yián dilor mazé rakó. Mori zaiba goi de, mori zaiba goi na. No moriba de ítarattú ódode, incállah, Hozorot Umor boniyóre onoráttu Háfez Ataullah sábore ere za foribó. 100 or mazé 1 lak percent, 100 or mazé 1 lak percent. Yián mani raikkó. Buzí faijjó né? Amir íbar ere za foribó. Tuáñra bicí fitna goró, bicí fitna goró. Ya Allah, Allah ttú dua goró de hondilla. Zedún Rohingya koumor organization register group ókkol asé, zine Arkanor íbare di no fare, hí Arkanor íbare, íbar uzu aiyóre ham goríbolla, Allah taala tarare hedayot douk, onora dua goró. Ine no buzó dua, ítarar matá bura faní dóla ói giyói bái. Buzí faijjó né? Añára hér hodún, Báre asé bicí bekuf bái, báre hoó de. Faikor bútore bicí bekuf, bekuf. Iín bárer dhemak, iín bála dhemak no. Buijjó né? ARSA hoó de íbar murubbi ókkolor iín cíyari kurar dhemak bái. Buijjó né? Januar loi mesal dite. E cíyari kurar dhemak, macállah. ARSA hoó de tuáñrar iín bárer dhemak bái. Ó kuttar dhemak ókkol bái. Buijjó né? Ar na kiyólla fitna uggúa tuli dódde. Kula den loti fore, ikká fore, ma dinna zaga. Yar alok óibo, alok ówa foribo. Tuáñrare alok hone goittó hoiyé, tuáñra hone alok goríya. Ruáingar asas óiye de, Ruáinga niyóille de, Ruáinga razdánottu fatti killattu. Héntina Ruáinga cúru óiye bái, héntina Ruáinga cíyar niyóille bái. Tuáñra fatti killare bad di kula den dóijjo goi de ar bái. Kiyólla fitna ekká lagai dódde bái. Añára pablik zonogone beggún ettefak adde ettehador sáte. Hotor uwá incállah ham gorí zar. Tuáñra elaka e forok gorí kiyólla ham goijjó. Tuáñra Samma ibá hon no. Hon kuttaiye eran goijjé Samma ibá, manúic ibá miyontu aiyére. Fori fori fúno. Fori fori fúno zai. Ruáinga Samma niyóille de fatti killattu. Istiri ehóno eçe. Bacé héntu, yían razdán accíl hoddé no ni. Onora murubbi ókkole hoór no ni. Arkanor razdán fatti killan hoór no ni. Midiyar mazé hoór, onora hoór no ni. Tó Arkanor razdán zodi, Ruáingar razdán zodi fatti killa tákile, fatti killare bad dile tuáñra Ruáinga keéngori boniba? Hé durudda demak nái bái. Manúic iíne fitna goríbolla ar barailó diya. Iín loiyóre no duijjó né? Uottú añár bái en ókkole hoiyé fán, Iliyas bái tará, iín loi ar barabari no diyó, Sonju bái tará hoiyé fán. Akire hotá iín kilibó baáre no zaiyó né? Iín eddúr ma rakí, cupcap gorí fúrai felo. Iín fitna. Toi 9 Októbar 2016 mazé Arkanor bútottu 22cán dhimán loi Allar oliye duniyar miyóntu, kemerar miyóntu aiyóre dikelar goijjíl de yían onora no dekó néki? Ó fitna ola ókkol, onora deikkó de no ni, fúinno de no ni? Allar oli ziyán dikelar goijjé, Rohingya dhimán goijjé, yíanor uore onora cóitan ókkol muhálef goríyore Rohingya loi jonnotot zai faribá néki? Ziyán der yían MBC loi Bangali boni góli zogói, baade bidecitta boniyore táho, e hoiyóre adibi kemot gólibolla buli onora zedún kucíc goijjó, Rohingya dhimán goijjé de íbare, Arkanor íballa, Rohingya dhimán goijjé de yíanolla, terrorist mataibá né, halafati mataibá né, manúic maribá né, nica gola di saibá né, human traffic gorí saibá né, statement liki saibá né, moddima gorí saibá né, bout kessú goillá de no ni. Kiyólla? Arkanor íbaye hókkor jomate Rohingya dhimán goijjé de étolla. Toi yíar mazé to kamiyab ói no faro. Bangalire miyóntu aní zeto no faro, Bangali hoiyóre MBC loi zeto golai no faror. Tuáñrar yían de asé, zedin tuáñrar plan accíl, plan íba duniyattú hondin azi giyói, tuáñrar sur ókkolor plan, Amerikaye kanun loi, duniyar kanun loi, Rohingya musolmanore junisaid goijjé Arkanor uore. 135 mili goijjé diya. Sára Rohingya musolmanore. Toi Rohingyar nam zeto aiyé goi, tuáñra zehón ar Bangali banai no faribá. Toi Bangali zeto banai no faror, azi aiyóre 2022or mazé Rohingya national, hé? Catar buli hoi, Rohingya Thailonsa buli hoi, onora aijja 2022or mazé arbar ibá ki cúru goillá? Yá falliyóre ar mittá ela de néki? Hé? Zedin Arkan boinné edin Rohingya koumor catar asé, Rohingya Thailonsa diyan. Sammaiyó ma leká asé, Sammai mukó ma leká asé. Arbar héçe bútore ar uggúa ki golai de? Kula dheng hári loti fore tará ekká alok sar. Tó sowa. Sudir borbadi ókkol. Allar ducmon ókkol, Rohingyar ducmon ókkol, kúni ókkol. Fitina fosad no goijjó no. Yián ítara Rohingya National Charter buli hoó, Rohingya leader hoó de beggún misá hotá. Í Rohingya ducmon ókkol, inore zuab do. Cúdu cóitan ókkol. Há? Ine Rohingyar nam no dóitto de no ni? Há? Zibá Rohingyar nam dóre, zibá Rohingyar demand gore, ibáre lora de ine no ni? Duniyar Rohingya koumor bútore enda Abdur Rashid tare aní ar uggwá hottura fitna gólai dilo. Yá Abdur Rashid te yá waz goró ar baró. Hottura cóitan Muhammad Rasulullah. Há? Yá añáráre de NUG moza gólai di, ar uggwá noiya felaillo koumore duk dibolla ítara saát diya. Zibá junusar declare goijjé híbar uda difa goríbolla saát diya. Ítara junusar mamalare e group ine clear deny goríbolla beci kucíc goijjé. Zeto Allar rahámot loi, mozolumor dua loi, zeto kamiyab ói no fare, junusar hondilla gorí ore cóitani gorí. Bála ham mane bek fura no goré de eriya. Ítara bála ham no goríbo, Arkanolla bála ham no goríbo né? Córot de asé, NUG Bormar de asé, ki nam buli hoó, dalal tabbi gorí gorí, entú kissú beton fato, beton ibá háibolla gorí, fura koumore ítara de asé, e zulum goríbolla bafe de eriya. Rohingya koumottú hondilla ekkán mouka ehón boinné. Ze tarikor mazé Amerikane junusar declare goijjé, e zedún Rohingya koumolla Bormare basai loibolla Rohingya koumor namor uore dani suar kuwala. Iín zodi Rohingya koumolla zodi ham goittó, zedún register organization ókkol asé Arkanor state defense-ore attack goré de, iínor bútore zodi ahola de demak tákito, Amerikane Rohingya musolmanore Arkanor uore ekbar, duibar, endilla háñtbar junusar goijjé buli hoó, Tara One declare goijjé. E Tara One declare zedin goijjé hédin e register organization beggún mili ehón ARSA-r bútore mosolon 20,000 fous asé, aró 30,000 bano, añára beggún uáin uáin gorí ore 1 lak lodi banaiyum. Hé hoiyóre mocora diya foittó de hodún, endilla ekkán mamala. E mocora yían no di, ape kuni yíanor mazé no gorí, arekbar de asé noiya felain uggwá cúru goijjé. Hoó de endilla miliyóre ham gorá foribó, yá uggwá gorér. Ar bar eto bosór baade aiyóre Rohingya koumor National Charter banar. Rohingya koumor National Charter iín de asé ki nam buli 1000 bosór age lóti Rohingya koumottú asé. Híyar baade de asé Rohingya koumor charter táki baade yó zulum gorédde hétolla, junusar gorédde hétolla, self defense goríbolla buli 9 October or mazé mariyóre, 22cán demand loi baiddór fuaye de asé, Rohingya koumor amire de asé, Rohingya demand loiyóre cúndor gorí duniyar miyottú declare goijjé de no ni, charter ibá asé no ni? Hé? Onora aijja 2022 or mazé aiyóre, hé, Kuladeng, Kuladeng címa diyóre, ar bade asé ki nam buli hoó, charter banodde, Rohingya National Charter noiya gorí banodde. Rohingya koum ibá noiya koum no to, ibá furan koum to bái. Etolla manúic iínor policy beci dangerous policy bái. Onora bába sinta goró gó bái, enara onora ducmoni gorí hoidde no. Ziyán suke dekír yían hoó.